Magbigay ng mga hinaing. Ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Yes, 14 minutos na nakalabay ha alas 9. Ngan Martes kita nga adlaw, Marso 10. 10. Sana padayon iton maupay nga panahon, mga kapatid. Sana diri la patahap iton amon yana didi naeksperyensyahan nga maupay nga panahon. Kay malamrag didi iton amon purtahan. Nasulod it sirak ni Mister Sun. Pero balitaw, diri daman kita. Iyay, aras ganoon didi ito, nakapanmahaw didi iton aton background music. Balitaw, diri lamang kita tumagya kay nasiring hi PAGASA, makaka-eksperyensya la gihap kita hin mga pag-uran. Darang upod kita hadton apektado han trough, hadton LPA. Masyado hin kadaragko aton ni ibanan. Pero mao ginano pa man, thanks much, dear God, ini mga maupay nga weather. Aton man hin baruan liwat adton aton mga kausa, good morning, Eastern Visayas. Nga kon ikukumparar han kakulop, mas okay daw iton ira panahon. Pero siring ta pa ngani, maupay iton laging handa. Ngani aton isi-share o nina aton pinaka-latest nga pa-update ha aton han PAGASA. Kasumpay naman hiton ira pag-monitor hiton aton panahon. Kamutangan hiton aton panahon. Ay, kumusta ka, mga kapatid? Ay, dala naman kuno it Ate Sukit nga kamutangan la it panahon. Pati ka naman kuno it amo yana mga damdamin, mga kamutangan. Upod ka naman hiton pagsabiha. O, ito na ngani pinakikita ni Kuya RV, ita infographics. Credit po yan niton PAGASA, iton chadto didto nga busag nga iyo kinikita nga parpareho it ano in, mag-iinurok it hiya, kay siya it hiya iton LPA. Ano an siring ni PAGASA, outside PAR pa, ano, hi LPA, pero asya it apektado kita adton dinhi ha aton an Visayas ngan Mindanao. Wala kon may pa liwat didto naman ha Luzon, apektado iton trough, iton LPA, uy, upod iton Masbate. Nga nasiring adton PAGASA nga ini nga LPA, ada pa daman adton iya tsansa. Alan, ira gingamit didi nga adjective. Nasugad hi PAGASA, ini nga LPA nga ira ginmo-monitor outside PAR in, anay, may nira didi pa-update ha aton. Outside PAR in, ay, high chance daw gud, itaas iton posibilidad nga mag-develop into tropical depression ha masunod nga 24 oras. Pero nasiring man liwat adton PAGASA, dida adton igin-update liwat nira nga tropical, no, diri tropical. Adi, kadiun naton. To, para insakto it aton mga terminology kita hini unina. Mawaw mali. May da man nira, ay, daw, diri. May nira didi na aton ngani it igin-share. Kakulop. Ito. Adton, ito. An, adi. Iton tropical cyclone TC threat potential. Nasiring man hi PAGASA, sana, pero kay ira la in forecast ha, pagtansya la da maini nira pagbana-bana nga ini nga ginmo-monitor nira nga LPA outside PAR nga ginsasabi taas iton posibilidad nga magin tropical depression ha masunod nga 24 oras. In ginsasabi liwat han aton Weather Bureau nga ada liwat adton tsansa hini hin posibilidad hin pag-recurve. Sana naman magkatotoo iton iya pag-recurve, iya pagkambiyada, ipahirayo is likely to exit iton Philippine Monitoring Domain. So, magin ano pa man, waray sama hiton laging handa. O, kumusta kam? Ano yana iton iyo mga ginplaplano nga mga aktibidad? An magawas it ira mga nayag, may mga engagement, gawas hiton ira mga panimalay, kay di man kita la damo it magtitinitirok dida hiton aton balay, kon bisan kon damo it mga trabahoon. Kinahanglan man naton adton magbuhay-buhay, pero an iba liwat nga madiskarte sa buhay, bisan la ada ira mga panimalay, ina income gihap. Ilabi na adton nagpaka-work from home. Ano ba? O di kaya adton mga taking naton nga mga kausa ha panimalay. Yana in, ana adi, business, ito, mga BPO. Business, ano ini, ata kalawat na naton, adton, iton, okay, adto, damo na aton dinhi, iton sugad hin business process outsourcing nga pagtrabaho. Adton mga taking naton nga mga young ones. Iba liwat hini iton ira timeline. Nasugad hini nga mga oras, asya damo it ira hit pagdiskanso. Kay during night time, asya damo it ira pagtrabaho. Ay, kumusta liwat adton aton mga kasugbong dida hiton mga business establishment? So, magigin okay sa dano it iyo kuhida, makakalapos kamo hadton boundary, kay maupay man it panahon. An mag-shopping, tipalit hadton ira mga basic nga panginginahanglan. Magkakagawas gihap hiton mga nayag, pero kinahanglan la kita magdara hin payong, bangin tigda nga bumunok, bangin da man magpakita an gilas si Sister Sun. Preparasyonnes nga aton maproprotehiran iton aton maupay nga panlawas tikang hiton bangin magin madagaang iton paso ni Mister Sun nga malanit, o di kay bang naman tigda nga umuran. Speaking of pagtaga-boundary, kumusta iton aton mga trike driver, aton mga motorista, iyay. Karon nga kasamukan didto ha Middle East, sige iton pagpalo, pagsaka hiton presyo hiton mga petroleum products. Ngani dida, good morning, Eastern Visayas. Pira na iton didto ba adto ha Leyte? Yes, sa Baybay, Leyte. In nagpapaabat na didto adton ira transport sector. Partikular pagha tricycle hin pagpaaumento hadton ira didto pamasahe ngan padayon nga pagtratrataron hiton ira naman pamaulauranan didto. Kon dinhi pa ha aton Sangguniang Panglungsod. Siya to ni Ate Mikay. Nag-rotate na ini, inaabatan na talaga, ano, iton bisan kon hirayo kita. Didto naman ha Gulpo, ha Persian Gulf. Didto man gud iton aton surok, iton aton mga itiribog, iton aton mga sasakyan. Sana in di na in mag-iniha didto, magkatarantoy didto, magrumanait nga ira pag, ano ini, kasamukan. Sige, para adton aton mga kapatid, yes, adton aton liwat mga agriculture office, sugad ha amon didi ha City Agriculture Office, adton mga AMAD Division, Agribusiness and Marketing Assistance Division hiton Department of Agriculture, sugad man adton mga provincial agriculture nga mga buhatan, Office of the Provincial Agricultural Services, ini hira in nagbuburublig damain pag-monitor hiton presyo hiton agri products, ilabi na adton bugas, an aton tuunon. Labi na an sugad ha aton dinhi naman ha Eastern Samar nga kadam-an ha aton inaasa hadton aton pagtutuonon han bugas tikang naman hiton gawas hiton aton probinsya. Gawas na la an mga arisgaduhan naton nga mga parag-uma nga hasta pa hiton nga dai yana may pahira laon. Para pakaubos adton ira kakonsumo, adton ira ani naglabay nga cropping season. Pero di man ada maiha in magbabari, pero diri man kita tanan may babrion. Ngan diri man duman kita hiyang na yana hit pagbari. Kita aton na la pagreklamo hin mahal. Oy, balitaw, sana hiton ma-witness na naman kita tomorrow, ano, hiton pagbubuhaton nga monitoring hiton aton mga kasugbong hit City Agriculture Office, hit pagtaga agri-fishery nga mga commodity. Labi na adton bugas. Ira naman ini iginsusubmitar adton datos ngadto naman ha Department of Agriculture, Regional Office 8. Siyempre, kinahanglan liwat ini nga datos adton aton mga nanmumuno hiton aton mga buhatan, mga departamento. Partikular na, no, sugad hiton nga mga pagtaga-presyo hit agri-product, hiton aton mga kasugbong hiton Department of Agriculture para magiyahan ta man hiton aton mga policy makers, hiton aton mga opisyal, hiton mga ahensya, kun ano hiton mga kaangayan nga pitad nga angay pagbuhaton para ma-mitigate, Diri sugad hin kamabug-at iton pag-abagahon naton hit mga konsumidor, hini naman nga pag-increase, pagminahal hiton mga presyo. Sana diri la presyo it nagmamahal, pati da man ano, iton aton mga damdamin. Sabay ganon. With the price cap. Sugad man iton aton liwat mga kasugbo nga Department of Trade and Industry. Ira naman liwat hini iton natukahan pag-monitor hit mga presyo hiton mga produkto, hit mga canned goods, ta aton mga basic commodities nga diri mga agri-products. Kay kun mga agri-products, sugad it bugas, sud-an nga dipuyan hiton aton mga kasugbong it Department of Agriculture. Katambayayong nira, kasugbong adton mga agriculture nga mga buhatan hadton mga lokal nga pamunuan, sugad dida syudad han Borongan City Agriculture Office, kundi naman hiton munisipyo adton mga municipal agriculture nga buhatan. Kun han probinsya man, Office of the Provincial Agricultural Services. Okay, maupay na la kay aadi hi Mister Sun. Sana diri na in patahap, tuloy-tuloy na in nga maupay nga panahon nga aton maeksperyensyahan para makaarangkada naman kita hin pananom bisan la talagudsing, para diri naman iton aton sungad ngadto na la pirmi hit mga merkado, bisan kon bulkas la adton aton, ano kuno nga la, sobra dida it among minerals, bitamina hit bulkas, bulkas an aton kinahanglan, mapaso pa kita nga diha merkado, mapasahe kita. Kay magminahal in iton itiribog iton aton mga motorista. Papaulon man da man hira. Diri ta wara sama, hinay-hinay kay kamat hadton pag-Gulf War da man han hadi, hadton US da man ngan han Iraq. Bisan diin nga kasusudkan aton pinanamnan, paghuphop, nahingalimot na naman kita han pananom. Nag-cash for work ati mano gobyerno. Nananom, paghudpay. Wara na ngani panginanua an pinananom, paghawani, kataliwan makakarawat han cash. Sige. Sana may liwat kita hin matutuhan, mahibaroan hini nga aton nga leksyon, hini nga aton gin-aagian. Medyo maghinay-hinay da man kita hin pangarisgar hiton pagtanom naman la hin mga talagudsing dida hiton aton mga natad. Bisan dida hiton aton mga paso, bisan dida hit aton mga cellophane, panbutngan ta hit hin tuna, taddukan hin utanon, uy, iton tangkong maturok it hiya. Ano kuno at, Ate Sok? Winterada pa man la, taw ibalitaw. Kun nakatutok kamo kanina, dida siyempre an aton istasyon, ginsabi adto an mga presyo, an uminto han presyo han mga petroleum products. Ihay. Sige. Sabagay, wara may dinhi ha aton, wara ta may ito mga, di man kita sugad didto ha Saudi Arabia, ha Iran, Iraq, didto Gulpo, nga haros it krudo sugad-sugad la it hit atabay. Wara ta may dinhi, so may kinahanglan tikang naman nagawas. Iya, di may-ada ang presidente. Aray, ano kasi may ni Busing didi igin-share. O, sige, siring la kay adto iton aton presidente, maghiniyaan ini, may aktibidad. Siyempre, aton presidente, bisan pa man hi Kirita, siya pa it at presidente. Super okupado it hin damo nga mga buruhaton, ilabi na kay damo nga mga challenges it ginaatubang yana hiton aton nasod, pati iton mga katambayayong mga kasugbong ni presidente hiton kabinete. Doble, triple na iton ira mga trabahoon, pagpatuman hin mga pitad para maibsan iton aton pag-abaga, iton epekto na ngan ha aton. Ita mga presyo, ita mga basic nga mga panginginahanglan. Sige, aton daw i-share adton pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA. Bang mala niyo may mga lakad diyo para laging handa kita. May naton, uy, adi, may naton picture dinhi han naton mga my friend, yes. Pagtaga laging handa damain. At ngan at kunta isi-share kanina, oh, gin-share naton kanina, good morning, Eastern Visayas. Eto, nasiring didi adton aton mga kapatid han Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office hiton syudad han Borongan, pagtaga daily weather and air quality outlook, amount of rainfall in 1.6 millimeters, milliliters, and rain chance is 0 to 25%, and heat index is 22 to 28 degrees Celsius. Pagtansya in ha forecast, magkatotoo ngan in hiya, mas man upay in kaysa han kakulop naton nga na-eksperyensyahan nga weather, labi na daman dida hadton Domingo nga adlaw. Pero adi ha, may-ada low pressure area gawas hiton Philippine Area of Responsibility, nga itaas daw gud an tsansa nga magin TD masunod nga 24 oras, pero nasiring daman an PAGASA nga ada daman an posibilidad nga hiya in mag-recurve, gumios tipagawas naman. Diri rumumbo ha aton. Uy, may didi pa pa-update iyo, Ate Daisy. Adi in mga gwaping nga mga tiso. Oh, pait ka badak. Nakatikas pahinga. Ay, wala pa susulod. Super excited. Oh, may mangginang pamahaw ni Ate Daisy. Wara pa, wara pa, wara pa, wara ka, wara. Asya pa hin mamahaw? Oo. Kaya wara pa. Balitaw, ito din nga mga balita nga puro main pagmamahal. Sana kunta mga damdami na la hin it magmahal. Always and forever. Nagkukuan ngani kit pag-share ka, makarimadima main. Pero asya, no, mga presyo, ano, it mga petroleum products, ate. Yes. Buwas da makunta in magkukuan man liwat da may taga, uya, OPAS, nagkukuan da may terrain monitoring hit agri-fishery products. Nagsusunod la it ira it katiruhan with City Agriculture Office. Asya, pero natural, pagmahal da man iton sukton ha ira nga pasahe, ano, it ira gasto, ina, permanente da man it nga maapektuhan talaga, ate, iton presyo, di ba? Asya, pero sana kunta it nga diri la daman nga diri ura-urahon, ano, kay hikita it kairo, ano, iton mga consumers talaga. Bawal na talaga it unlimited rice. Maupay na la, ate, kay nag-iiban-iban kita hit aton kuan. Ginoo ko, Lord. Nag-iiban-iban hiton aton. Mga ano pa daw la ini. Ano, didi siya ding picture, anay. Sige, Ate Sok, oo. Ay, nagmanga tiso main. Paano man ini nagpakatikas pahinga? Ay, kay maupay ini, Ate Sok, kay an simulation gindumara dinhi ha kuan, dinhi ha aton, ha Eastern Samar. Pero unahon ta la anay iton pagtagapanahon, Ate Sok, kay adton, di ba, dara nga han pag-inuuran. Southern Leyte, an balita ni Ma'am Gemma, may dara man na San Ricardo ba yun nga Southern Leyte, may didto ira nahitabo nga landslide. Oo. Tas, Pero dinhi naman ha, maupay na la dinhi aton, ano, bisan kon nag-inuuran, may-ada ba it mga pinanbaha? Wara nga nagpakamonitor ka kanan kakulop. Pero kay kino-an man gihap, hinaraman an mga pag-uran. Oo, oo. Pero an kuan yana, Ate Sok, adton latest, ano, adton pagsuspender hin biyahe. Didi dapit ha kuan, ha sur nga dapit hiton aton naman na probinsya, biyahe ha dagat. Dara hiton mabalod nga panahon. So, 3 hours ago kanina, aton Coast Guard substation hiton Guiuan. Guiuan. Oo. Waray didi hit ira Eastern Samar. Waray. Kay didi la hadton kuan, kanan substation ha Guiuan, so didto la hiya nga area of kuan. Oo, an ira jurisdiction. So, adton iginpagawas ini hadton kanan yana la nga aga, ano, alas 4, March 10, 2026. So, iton substation hiton Coast Guard Eastern Samar ha Guiuan, amo in nagsususpender hadton mga biyahe nga tanan nga klase hin mga sasakyan nga magibiyahe hiton ira area of responsibility ha Guiuan, Salcedo ngan Mercedes. Ay, okay. So, asya ngay-an iton lupgup hiton Coast Guard substation ha Guiuan. Iton Guiuan, Salcedo ngan hin Mercedes. Tulo nga mga munisipyo. Ngan ini in dara kuno ini hiton northeast monsoon nga nakakaapekto ha Luzon, pero nahatag ha aton hin mabalod nga kadagatan, ano? Iton trough, iton low pressure area, iton nakakaapekto naman dinhi talaga ha aton. Di ba, asya ini nga trough hadton LPA, o ini nga extension nga baga hiton pinakaikog hiton LPA, asya ini adton nagpinauran ha aton, labi na hadton kakulop nga adlaw ngan kasangkulop. So, nakaapekto man ini dinhi ha aton. So, asya iton nga nagkamay-ada anay hin suspension ha pagkayana iton biyahe, ano, hiton Philippine Coast Guard dito naman. Oo, kay kulawi, kay ha Guiuan adto it mga hagrayo nga mga isla nga exposed talaga. Hira nila dinhi ha aton, hi Kuya Alquin, may niya pump boat. Diri la na kuno niya, ano ini, pinakakadagatan kay mabalod pa hin ura-ura. Aw, natitiyap na it ngat ulitaw kay dit mag-iiha da man, mapapadisan-ada. Naghulat na lang kita hin invitation. Oo. So, asya iton, ate. Tapos si Busing naman magtartarahi di buta. Oo. Hala. Kasi, di ba, nga di kita ha Guiuan, ano, adto ha ira it Homonhon Island. So, harayo talaga it hiya, Suluan, oo. So, delikado talaga iton pag-traverse yana hiton kadagatan nga makiwa. Ano, kay bisan ngani didi ha Baybay Boulevard, ate, di ba, mabalod-balod hiya. Di ba, so, indikasyon. Nagse-celebrar kita hit nga kanan, di ba, Homonhon, di hin Marso. Baka nga babalori, tinakadto ka. So, asya iton nga gin-suspend la anay. 15, 16. So, pati nga da man ngay-an ha Salcedo. So, mabalod da man didto iton mga baybay. Alagad, ate, iton Salcedo, kagiupay didto iton ira kuan, pamariguan. Iton ira sinisiring nga Yolanda Beach. Oo, kagiupay didto kay busag iton ira baras. Tapos, dara kunta kay diri man kunta hiya tawo-on didto, di man harani gud hiton mga komunidad. Iton ba nga malinis talaga, as in crystal clear iton ira. Buot sidngon hin kinakadto hin tawo, nakakaglamiri. Kay ate, ada man nagkakalutaw iton mga plastic, uy, speaking of pagtagalamiri, one time dinhan aton, bulag kita hin simang, dinhan gindumara nga liga meeting. Sadton nga mga kagawad nga nagrepresentar hadton ira kapitan, fisherfolk hiya, di ba? Dida han, didi hit ag-aga may tiran nga nangingisda, nagbabaluto. Inalabay hira ha Loong Bridge ngan ha Detour Bridge, may-ada linabog, dida hira taman ira baluto. Ngay-an. Korak, sa buot sidngon, iyay. Di mabuting pangitain. Ta kay yana pa daman, ano, iton aton mga beaches, sapan iton aton mga kabaybayinan, panbibisitahon ha pagkay nakakadtuon dara kay nati ka summer na kita, di ba? Pagkadtuan naman naton, gimbilin naton dat mga lamiri didto. Ano name? Oo, so, asya iton, Ate Sok, ano iton bahin hiton aton pagtagapanahon. At least, sa pagkayana, at least, mauro-upay na, nag-improve na ngani ini. Kun habaga madalumdom na la, talagudti na la iton mga pag-uran. An sana, diri kita, iton Pero kay nasiring hi PAGASA na ano, uuranon pa? It nga LPA nga ira ginmo-monitor, hay, iton tsansa nga mag-develop into TD, masunod nga 24 oras. May-ada man nira pagtantya nga hitaas naman it posibilidad nga hiya in mag-recurve. Matipagawas iton aton nasod. Ano daw la, sana it magkatotoo. Eh, di ka ba inalit gumawas? Asya. Aman upay, kun asya tinanab, again, pagtantya la ita, forecast. Oo, oo. Nasiring nga, uy, kuno, di asya, kay forecast, Pwede man it mag-ano ini, bali, without prior notice. Oo, oo. Kay asya it diri naton pwede rindahan, ate. Diri sugad hit iba nga mga bagay nga pwede naton makontrol. Okay. So, ngadto la gihapon kita ha giwan la gihapon nga balita, Ate Sok, kay adton Task Force Ayuda, kinukumponer iton hiya, Ate Sok. Hira iton it mga naresponde ha panahon hiton kalamidad. Iton kanan Philippine Army, kanan OCD, Philippine National Police, nga haros ngatanan nga mga ahensya, iton mga miyembro hiton DRR, ira iton it nakuan, naresponde ha panahon hiton kalamidad. So, nagkamay-ada hin gidak-i nga simulation, disaster simulation exercises. As in, dry run, ate. Oo, anay, oo, dry run, ano hiton nga pagreresponde hiton aton mga otoridad ha panahon hiton kalamidad. So, gindumara ini, imagine kanan otoridad naton, diri la it nga pagresponde hit mga krimen nga nanhitabo, pati pwede it mga pagtaga-disaster. Oo, oo. So, ini nga Task Force Ayuda, Ate Sok, nagkamay-ada talaga hira hin dry run. Ngan blessed kita kay dinhi ha aton ha Eastern Samar gindumara. Imagine kanan hit bug-os nga Region 8, pero ginpili aton Eastern Samar, specifically aton bungto hiton Guiuan. Kay hi kita man gud man iton naprente, ano, hiton panahon hiton mga bagyo. Oo. Antes simba ko, antes natama ngadto hit Imran, di gid nag-ano, antisipar, pero kay siya man, nahitatabo. Oo, kay adi man napoporma, ano, hiton aton kadagatan, Pasipiko, iton nga mga bagyo, sugad hiton, ano. So, actually, dara nga sagbo man kita, no, umatubang hiton hulga hiton kalamidad iton rehiyon, nagin malangpuson aton gindumara haton Task Force Ayuda han 8th Infantry Division haton Philippine Army, kaupod aton gobyerno lokal han Guiuan, in usa nga marig-on ngan hiluag nga disaster response simulation exercise tikang han March 6 ngada han Marso 8. So, tulo ka adlaw, 6, 7, 8, han naglabay nga, hala, 6, 7, 8, Biyernes, Sabado ngan Domingo nga adlaw. Nga mga bulan, hin nagtitikaupay it panahon, asya da man it preparar pagtaga-disaster preparedness. Oo, oo. Kay idi da hiton nga panahon, Ate Sok, bihira na iton kalamidad. So, diri ma, just in case, ano, may-ada kalamidad nga less iton mga kalamidad nga nahitatabo, no? Mga bagyo. So, panuyoanan hadto nga tulo ka adlaw nga paghag-id amo adton pagpabakod hadton kuan, kamakarit, ano, haton aton task force sa pagbaton hiton bisan ano nga emerhensya, kalamidad, nga pwede o posible, ano, makaigo hiton aton probinsya. So, diri la aton kadagmit, aton mga kalaksi, kamadagmit haton ginaagian haton mga partisipante. Kay ha sulod hin tulo ka adlaw, ginbuhat adton iba-iba nga kritikal nga sitwasyon. Sugad hiton pagresponde kon may-ada makusog nga bagyo, adton pagdudumara hiton mass evacuation, dara hiton peligro hiton storm surge, operasyon dida hiton mga narumpag nga mga edipisyo o mga building, ano, mga collapsed structure, pananglitan iton search and rescue, ngan madagmit naman nga pagtambal o pagbulig hadton mga naaapektuhan, ano. So, ini nga mga senaryo amo nagserbi nga dalan basi ma-assess adton koordinasyon. Oo, para kitaon da man kon synchronized da man hira, Ate Sok, koordinasyon iton command and control, ngan pagigin andam hiton kada unit ha ilarom hiton mabug-at nga pressure na. Giupay gad ini nga simulation, ano, dida ha parte hiton aton mga responders. So, personal iton nga gin-analisar aton aktibidad haton mga opisyal han 8th Infantry Division ngan sugad man haton Office of Civil Defense, Region 8. So, adton ira nagin ebalwasyon amo adton magsiserbi nga basihan hiton pag-improve hiton interoperability, ano, ngan pagkaurusa hiton kada ahensya ha panahon hiton kalamidad. So, syempre, nagpaabot hin pagpasalamat an 8th ID, ano, haton partisipasyon han ngatanan nga hinututungdan nga ahensya. Ngan ini naman in iginkalipay ni Mayor Annalise Gonzalez Juan, komo hiya adton mayor, ano, hiton Guiuan, ngan dida gindumara ha ira adton simulation, ano, hiton, okay, maaram kita nga ha panahon han Yolanda, Ground zero gad an Guiuan, not Tacloban, di ba? Nasugad gad hi Sir, ani, Sir Sebastian Caspi didto mati ha Guiuan. Diri ka kuno pwede talaga pumuruko. Madapa ka talaga kay otherwise, maglilitwad ka. Oo, ganon it hiya kakusog, ate. Kay di ba an iba ngani nakadto na la han CR, ano, kay nanhihipalid talaga an ira mga kuan, mga gamit dara hadton kusog hadto nga bagyo, super typhoon nga eh, ano. So, samtang, Ate Sok, ngadi naman kita ha usa na la nga balita para matagan naton hin iwag aton mga interns from Eastern Samar State University. Oo. Ngadi kita, bantay presyo. Bantay presyo tikang ini ha General MacArthur Public Market. Kanan kakulop ini nga adlaw. Hala, kulawan ta kun magparehas it presyo. Yes. Uy, mas barato it ha MacArthur. Kanan kuan, Municipal Agricultural Services Office ini nga presyo, ano? Nga iginplastar nga mga presyo. Kay aton naman ini hira ginsusubaybayan, kay aktibo liwat ini didto it ira, iton ira opisina, hiton Department of, hiton Municipal Agriculturist. So, aton ira pork, ate, tag 300, pira ba dinhi ha aton? Pork, tag 350 dinhi ha aton. Aw, ngay-an, so 300 lugod didto ha ira. Iton may-ada naman ribs, 200, low price na it iya high price. High, 350, low. So, nagre-range from 300 to 350. Ay, oo, oo, oo. Haros pare-parehas, ano, ha poultry naman, dressed chicken, whole, 220. Iton ira bunay nga small, 250, large X jumbo. Pare-parehas it dinhi ha aton, Ate Sok, na iton presyo, ano? Pero dinhi siya dinhi ira jumbo, kuan, extra large dinhi ha aton, 300. Jumbo dinhi ha syudad han Borongan, sobra hin 300. Sobra hin 300, ano, na 320 ata. Oo, sugad. Oo, 320. So, mas baro-barato pa hira. Okay, ha Budlis naman, dit ira mga fishery products. Ay, baro-barato pa nga Budlis. 160. Oo, kay dinhi, mahal, 190, ano? Diri la nga 190, tag sobra 200. Aw, ngay-an, pak-an daman, 220 la hira. Diri na ba makausa didi nga talipapaan, pak-an, 320. Ay, anak. Kay basta hanggang tingin na lang. Oo, basta ate, an mga tag 80 pesos, maaram ka. An tag 80 pesos nga napapalit it nga gudti nga isda kay pinalit daman, ah. Tamban? 240, diri it nga may-ada yellow dapit, dinhi it may-ada bungkog, dinhi it may-ada. Oo, basta it nga gudti nga pareho it asahasa, usa it asahasa, pero may-ada yellow nga didi it iya fins ba yon? Oo, imagine ka 220, pero nakadamo la it hiya tag 80, ate. So, 240 ngay-an na niya na. So, pinalit kami, tunga na la. Siya, oo, tapos pinapaksiw naman. Ano, iton ba nga paagi para la kita makatipid? Oo, kay mapainganit ka tunga, it iba, danay na la one-fourth, tapos danay masiring kanan 100, di ba? Nasiring, diri na masiring nga kanan usa ka kilo. Hala, kung pwede, kanan 100 na la. Takay sandurong gani, diri pa it ano, it makatadungan nga timbangan, ihay, madugang hin. Oo, nga kulang sidngon ta na la, ano, iton timbang. So, diri friendly nga timbangan. So, kailangan talaga naton na la, ano, nga magtipid. So, siya ni Ate Sok, kanaton. Uy, adi nira bangus, 280. Ay, kamahal gad man. Mahal daman, ano. Manila ay. Di ak hin maaram nga Manila ay danggit lugod iton kitong inada hiya, di ba nga 180? 180. Ikay ha ira, MacArthur, daw may ta ira, it ira fishery products, marine products. Oo, mas barato pa it hiya. Oo, pero tingnan mo, medyo marumahal na rin. Pero di hamak, it siya nga ira Budlis, barato pa ini. Kontra naman hiton aton, ano. So, Ate Sok, asya ini an aton balita para han Sumat Estehanon, Daisy Belizar nagre-report. Damo nga thank-you, Bunso Daisy Belizar. Aton pagtaga disaster preparedness nga balita. Tapos, bantay presyo coming from General MacArthur nga public market, gratis sa naton mga kasugbong didto han Municipal Agricultural Services o Municipal Agriculture Office. Yes, kay iton mga lokal nga mga agriculture office in kasugbong it hira hiton Department of Agriculture, dinhi naman na Region 8, hit pag-monitor hit mga presyo, agri-fishery. fishery nga mga produkto. Kay kon mga canned goods, mga processed na hiya nga pagkaon, kanan DTI na po it hiya. Uy, adi na an aton mga young ones. Ano kaya an ira gin-andam nga balita? Sana mahinirad pagtaga showbiz ngan sports. Kadi. Kita, kay na adi, aton na makakausad daman hira Alexis ngan hi Ivan Lavado. Sige, unahon naton, mga young ones, adton balita lokal. Adi an gin-preparar ni Ivan. Most wanted person nga naatubang hin kaso nga panlugos arestado han Second Mobile Force hiton ESPPO. Igdedetalye in ha aton ni Ivan Labado. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Waray na makahulagpos sa kamot han balaod an usa nga ginkikilala nga top most wanted person ha probinsya. Kahuman han milinampuson nga operasyon han Second Eastern Samar Provincial Mobile Force Company o ESPMFC didto ha Barangay Camp Cuevas, General MacArthur, Eastern Samar, hadton ika-8 han Marso han yana nga tuig. An arestado amo hi alias Boy, 37 anyos, usa nga parag-uma ngan residente han Homonhon Island, Guiuan. Ginkikilala hiya komo top 6 municipal level ha General MacArthur, top 9 provincial level Eastern Samar, ngan top 8 regional level Eastern Visayas wanted person. Ha pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Marino Azur G. Estonio, Acting Force Commander, ngan ha pakipagsumpayan ha Provincial Intelligence Unit, ESPPO, ha PITRUI 8, ngan General MacArthur MPS, naiserbi an warrant of arrest para ha kaso nga statutory rape. Ini in may kalabutan ha Criminal Case Number 3355, nga igin-issue han RTC Branch 3, Guiuan, kon diin waray rekomendasyon nga piyansa para ha iya temporaryo nga kagawasan. Ini nga pitad in kabahin han estratehiya nga kaugop o kriminalidad atuhan ngan utdon gobyerno ugopan para ha kamurayawan ngan kauswagan han Eastern Samar Provincial Police Office. Gintagos hiya ni Police Lieutenant Colonel Estonio an kadasig ngan dedikasyon han mga operatiba, siring niya, diri hira maundang ha pagpakusog han mga operasyon agod masiguro nga an mga nakatalapas han balaod in maatubang ha korte ngan matatagan hin hustisya an mga biktima. Ini nga kadugangan in nagpapakita han aton padayon nga commitment ha pagmanter han kamurayawan ngan pagpanalipod ha komunidad, labi na an mga kababayin-an ngan kabataan kontra ha bisan ano nga porma hin krimen, siring ni Estonio. An akusado in aada ha kustodiya ha Second ESPMFC para ha kaangayan nga dokumentasyon san-o i-turn over ha korte nga nagpalusad han warrant para maatubang han kaso. Base han balita nga sinurat ni Ma'am Daisy Amor Lalosa Belizar, para Sumat Estehanon, Ivan Lavado, nagbabalita. Yes, para hin kadugangan pa nga balita lokal. Borongan United Basketball Club naglunsad hin coastal cleanup ha Baybay Boulevard. Igdedetalye ha aton ni Alexis Balutabo. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Nagdumara an Borongan United Basketball Club hin coastal cleanup ha Baybay Boulevard niyan han Marso 7. Ini an naging opening activity para hit Season 8 hit kada tuig nga basketball tournament. Pinangunahan han mga miyembro han BU han paglinis ha baybayon para ipasabot ha publiko an pag-uswag sugad han pag-ataman hin maupay hit aton kapaligiran ngan pirmi maging malinis an baybayon han syudad. Iginpakita nira an ira dedikasyon diri la mahitungod hit uyas ug panlawas pati na liwat adton pag-ataman hit kalikasan ngan pagburublig han komunidad. Pinaagi han Borongan City Information Office, Alexis Balutabot, nagbabalita. Damo nga thank you, Alexis. Kadugangan nga balita, nasyonal naman kita. Hala, balita nasyonal, empleyado han Migrant Workers Office sa Bahrain nakuhaan hin video nga nanbastos han mga OFW didto. Diretso inaksyonan han DMW chief. An detalye tikang kan Ivan Lavado. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Iginsugo mismo ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac nga tanggalon ha posisyon an usa nga empleyado han Migrant Workers Office o MWO ha Bahrain, kahuman makita dida han usa nga video an mali nga pagtrato han usa nga OFW. Ha usa nga Facebook post han Lunes, igin-anunsyo ni Secretary Cacdac nga ginpa-recall na niya an MWO Bahrain employee, dungan an pagsiguro nga padayon an pagserbisyo ha ahensya nga may respeto ngan kaluoy ha aton igkasi Pilipino. Igin-anunsyo ini han Secretary kahuman an damo nga reaksyon ngan komento han nasabi nga video ha social media. Sumala han post han usa nga journalist ni Eli Saludar, kinadto daw an usa nga grupo hin OFW ha konsulada para umaro hin bulig mahiunong han samok ha Middle East nga nakaapekto ha ira. Pero imbes nga buligan ngan kaistoryahon, in ginpabaya lugod hira han MWO employee. Mahibabatian pa dida han video nga nagyakan an empleyado nga wara nira makakarawat nga bulig bisan pa magsumat hit bisan ano nga organisasyon. Una na nga ginsiguro han gobyerno nga may-ada sakto nga pondo para maghatag hin kaangayan nga bulig ha mga OFW nga stranded ha Middle East. Para Sumat Estehanon, Ivan Lavado, nagbabalita. Samtang balita nasyonal la gihap, pagtag-ayuda naman ini. 2.5 bilyones de pesos nga fuel subsidy, andam na LTFRB, ginsiguro nga diri maagi ha politiko. An detalye, an ayuda, an detalye tikang kan Alexis Balutan. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nakaandam na an 2.5 bilyones de pesos nga pondo para ha fuel subsidy han mga tsoper ngan rider ha butnga hini nga krisis, hini nga paghitaas hit presyo hit lana. Kaupod hini an pagpiho han LTFRB nga magiging malinis ngan diretso an panhatag han bulig. Iginpahayag han Department of Transportation nga may-ada nira 2.5 bilyones nga pondo tikang han 2025 General Appropriation Act nga gagamiton para ha fuel subsidy project yana nga tuig. Sumala kan DOTr Undersecretary Ramon Reyes, i-trigger an pagpagawas hin bulig ngan an average nga presyo han Dubai crude oil in umapong nga 80 US dollar per barrel ha sakop hin usa ka bulan. An moderno nga jeep makakakarawat hin 10,500 pesos, samtang an tradisyonal nga jeep ini makakakarawat hin 5,000 pesos ngada hin 10,000 pesos. An delivery rider in matatagan hin 1,800 pesos, samtang 1,500 pesos para hit mga tricycle drivers. Ha kabug-osan, posible umabot ha sobra ka milyon nga benepisyaryo an makakatagamtam upod na adton 247,000 pesos nga jeepney units, 150,000 pesos nga delivery rider, ngan 723,000 pesos nga tricycle driver. Ginsigurado naman ini ni Attorney Greg Poa Jr. han LTFRB nga mapadayon an maupay nga paglimpyo han ira database para masiguro nga tama an listahan nga mga benepisyaryo. Ginsiguro liwat han opisyales nga diri maagi ha kamot hit mga politiko an panghatag han bulig para malikyan an bisan ano nga iregularidad nga masiguro nga diretso makadatong an bulig ha mga lehitimo nga driver. Para ha Sumat Estehanon, Alexis Balutabot, nagbabalita. Thank you. Gingamit nim an term ha, nga diretso. Subot sidngon agad-agad, diin panihon-ihan hin gukoy nga ayuda. Ngadi naman kita hin balita internasyonal. International nga balita. Duha nga lalaki arestado kahuman mag-itsa hin bomba ngadto han balay han mayor han New York City. Igdadetalye ha aton ni Ivan Lavado. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Duha nga menor de edad nga hi Emer Balat, 18, ngan hi Ibrahim Kayumi, 19, an ginkasuhan han korte nga ginaalegar nga an duha in naghapil o nag-itsa hin homemade bomb ha butnga han usa nga protesta ngadto ha balay han mayor han New York City nga hi Zohran Mamdani. Nagtangkod hi Kayumi ha awtoridad nga nainspira hiya kahuman magkulaw hin mga ISIS propaganda videos, samtang hi Balat naman nagsiring nga kaalyansya niya an ISIS, ngan tuyo pa niya makadanyos ngan makatarhog hin mas madamo pa nga tawo kumpara han nahinabo ha Boston Marathon bombing han 2013. Kinumpirma han mga imbestigador nga an bomba in tinatawag nga improvised explosive device o IEDs nga may kaya magkosa hin dako nga danyos. Malampuson naman nga na-detonate an duha nga bomba nga nakaagi pa hira hin ikatulo nga bomba pero waray man explosive materials o diri nabuto. Para Sumat Estehanon, Ivan Lavado nagbabalita. Yes, dadad-on naman kita ni Alexis ngadto Iran. Mojtaba Khamenei, bag-o nga Supreme Leader hit Iran. Igdetalye daw in ha amon, Alexis. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Ginpili nga bag-o nga lider hi Mojtaba Khamenei han Iran kahuman han pagkamatay han iya amay nga hi Ayatollah Ali Khamenei tungod han atake han US ngan Israel hadton Pebrero 28. Hi Mojtaba in 56 anyos it edad, kilala nga may makusog nga relasyon ha Islamic Revolutionary Guard Corps. Iginsalikway han Iran an pagsulod han iba nga mga nasod samtang nag-warning an US nga kinahanglan aprubahan han Washington an bag-o nga lider. Para Sumat Estehanon, Alexis Balotabot, nagbabalita. Sige, makambyada na kita. Ngadi kita hit pagtaga-showbiz. Maningning na bituin hit world hiton showbiz. Bea Alonzo ngan Vincent Co han Puregold ikakasal ha Spain hit Mayo. Sana may kombitasyon. Yana nga tuig, ba't may question mark? Ay. Kalak, kun kay ano nga may question mark, pakianhi ta daw in didi hi Ivan. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Pinutok an balita nga yana kuno nga March 9, 2026, ikakasal kuno an actress nga hi Bea Alonzo ngan an negosyante nga hi Vincent Co. Nakabutang ha marriage band sa Saint Peter the Apostle Parish an ungod nira nga ngaran nga hi Ferdinand Vincent P. Co ngan Philbert Angeli Escalante Ronaldo. Sumala han simbahan, kasagaran nga gin-anunsyo ini nga tulo ka Domingo antes han kasal, pero waray pa eksakto nga petsa han ginhahatag. May-ada man, Ma'am Kuya Alexis, may-ada man kinaon nga tsismis nga kuno adto kuno hira ha Spain igkakasal. Okay, may gitniri parasahe. Oh. Yana may mga source nga nagsisiring nga nagplaplano an kasal ha Spain ha Mayo ha yana nga tuig. Bisan pa, waray pa klaro nga kon mauuna ba an seremonya ha Manila o didto. Samtang hini busy gihapon it schedule ni Bea ha iya bag-o nga drama ha GMA nga Whispers from Heaven. Bisan ano pa man an venue han kasal, masaya an mga fans para kan Bea samtang naghahanda hiya para han bag-o nga stage han iya kinabuhi. Para ha Showbiz Balita, Ivan Lavado, an iyo kachika. Abot sidngon, aabangan natin ang susunod nga kabanata. Sana it sunod diri na question mark dida, Tatay. Opo, sure na. Kuha na, ano niya, exclamation mark. Okay. Ngadi naman kita pagtaga-sports. Marcel Alegado, inarangkada World Skateboarding Championship number 17 ha pwesto. Ala, Alexis, ig-istorya dayon ha am. Napahanga an mga tawo han batan-on nga skateboarder nga Pilipina nga hi Marcel Paris Aligado han nakapag-uyas ha 2025 World Skateboarding Championship. Bisan nakuha niya an ika-17 nga pwesto han Women's Park event. Iginpakita han 12 anyos nga kampiyon han 2025 SEA Games an iya pagpursige nga makuha an ikaupat nga pwesto ha qualifying rounds nga may-ada 62.3 puntos. Ha quarterfinals, nakuha niya an 63.60 puntos, pero waray hiya pakasulod adton sunod nga level han uyas. Tungod kay an ira ginpili adton tubtob la han 16 nga numero an gintagan hin chance nga magpadayon. Igindasig naman han mga tag-supporter ni Marcel Aligado an iya pagpasudanyag kay nangangahulugan ini nga may dako nga potensyal niya nga maihahatag han karangalan han nasod ha mga tidatong nga pauyas. Para ha Sumat Estehanon, Alexis Balutabot nagbabalita. Yes, adi naman nga showbiz balita ni Ivan, parang rejoinder naman han sports balita na ni Alexis. Pagtaga-urugyas, adi. Maupay man mati iton aton mga young ones. Dingdong Dantes, ginaaghat it kabataan nga magin active physically, o aton pa mag-urugyas para adlawan ug hulasan. Ano daw, ig-istorya in ha, Ivan. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Gintagan hin duon ni Dingdong Dantes an importansya han pagiging physically active, lalo na hit yana nga panahon, kun diin uso it gadgets. Nag-ayon an aktor nga an pinakamaupay nga paagi para matutdoan an mga bata hit healthy lifestyle amo it maupay nga pagpakita hit mga parents. Ha Share the Alaga Run han yana nga tuig nga ginbuhat ha SM Mall of Asia Complex, nagsiring hiya nga kon nakikita hit mga bata nga nag-e-exercise o nagra-running-running kuno it ira mga parents, natural nga susubdon liwat nira. Upod han iya asawa nga hi Mariel Rivera, ginbubuhat nira an healthy lifestyle para maging ehemplo or example hira para han ira anak nga hi Zia nga hi Sexto. Para kan Dingdong, importante an commitment. Bisan usa la ka oras kada adlaw para mag-exercise o mag-sports, dako na ini nga bulig para magin maliksi o para maging healthy it im kalawas. Para showbiz balita, Ivan Davado an iyo kachika. Ano man, Ivan ngan Alexis, physically active ka? Yes po, ma'am. Pagkaya na. Pag weekends na po, ma'am, kasi medyo Ano man, maaram pa kamo kon ano it 05 lay? Apa ni Kuya, maaram it 05 lay? Aba, anasing pa. Waray na. Parang kuan mo itan amon. Ita, ano ba? 05 lay. Ata, siya na. Ambot hi Kuya RB, didi ko nahiabot pa nga 05 lay. 05 lay. Nasiring pa. Nga it iyo na la yana an babaroan, computer games, ano dida nga mga uyas? Mobile Legends, ito na. Nakuan ka kat, ma'am, nabati ka kat, pero diri la ako maaram it iya pinaka-term nga kuan. Common. Patentero, abtuhay. Ay, oo, sige. Balita mo pa in. Adlaw na la kita hit. Tapos, para na bang kita panhulasan? Opo. Salit siya na. Tinuod po yan. At saka tinuod yan niya, kasi kabataan, di ba po? Parang cellphone na. Oo. Dida ngani ha amon plaza, kay may man free wifi. Imbis nga nagbabasketball ka, basketball, magse-cellphone. ML na lang. Hindi na tupad. So, di nag-iiha, diri pa nagsi-senior, puhil na. Di balita, oy, damo nga salamat sa aton iyo samot-sari nga balita, lokal, nasyonal, ngadto pa Langyaw, may pa sports, and may-ada pa pan-showbiz, iba man niya balita, an pa-update naman kan Alex, ano yan, kan Iyala, oo. Yes, ma'am. Sige. Pwede mit hiya kay namamayagpag hiya didto naman. Ano hiya? Didto ha California na yan. Nandiyan na. Oo. California. Okay. Sige. Sige, damo nga thank you, guys, adton iyo pabalita ha amon. Thanks much, Alexis Balotabot and Ivan Labado, mga ting students hiton Eastern Samar State University. Ay, san-o it iyo pagpaso ngay-an? Mga second week hin May. Oo, pero diri in question mark. So, han balita. Question mark na daw. Oh my God. Sana nga, ma'am, diri na. Okay, good luck. Thank you, ma'am. Sige. Salamat, Shoy, nga dinhi kita hinay-hinay nga masalibag, Cho, temporaryo la. Siyempre, an pan-Martes nga edisyon han Sumat Istihanon, Marso 10, Ate Sopo, an ngaran hiton amon SM, Ate Ruth Rivera Abunda, nga nagmamayuyo ha am, upod na kanda Alexis, ngan hi Ivan. Kan Chef Tech Yudes, kan Kuya Boboy, ngan siyempre an aton super taking engineer, hi Kuya RV Dajose. Nakumusta im hi Nanay Mirna, iba talaga it may favoritism. Ingangalimtan na la it ngatanan didi estasyon, pero hi RV Dajose, hi gwapo uno, pirmi hinunumduman. Balitaw, Nanay Mirna, thanks much. Ate Sopo, God bless and God willing, keep safe everyone. Ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ano, ano? Sana itong mga taong ito ay matauhan naman kayo. Kaamba na